Chibekire chiwardrobes, chichoo, ne chibabu chi'ogwesiberia, nigo chibekire chitiles na nigang'usire na kobekwa ase chitangi, ayio atari koera ngaki chinde chionsi. Oborende nigo bobekire chinsa 24. Naboigo nigo ebwate Wi-Fi eyio otari goakanera chinsa 24. Nigo abwate ribaga rinene ase oranyare gopaki egari yao. Chinyomba echio nigo chire ase highway ya Kisii-Kisumu, bosio bw'echiro ya Embassy, obogatagati bw'echiro ya Nyamataro na Nyakoe, nabwo gwa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano, ibere eyemo, ibere isano na isato, isano na isato isano na ibere, gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments, chinyomba chi'ekerero ase okomenya ekerero. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Oche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Ng'aki ritoke moigwe, aa, ee. Buna botambe goika iga togosemie, goika tomanyanie, goika tosemanie. Omoroberi ase embe omonche omorigererio Ndizi TV nomoroberi omanyekanete buna chingekero chi'omogusii. Naki togoteba? Naki bagoteba? Naki tokobora? Naki bakobora? Ase enogo ye rituko ria rero omonche omorigereria, ninde nomogaka iga ogochia gotomanyia amange. Rero iga igo togochia koumerana nomogaka oyomo, tokwane igoro y'amarieta. Twabwate amarieta ao ao, mwamogusii, mwamonyagetinge, gose eminto mwanyagetinge ntwabwate amarieta ayio are koegwa omwana, naende ntwabwate amarieta ande y'enyangi. Marieta ki aya twabwate y'omogusii atare komocha? Nase ki amarieta aya arenge koruegwa? Ndieta ki eri? Ntaete tobwate eyemo ase eyemo, ekero tore nomogeni ase estudio rituko ria rero, oyo ngochia komoarigania tosange amo nere. Karibu sana, naende eigwe nka. Mbuya mono. Ime ya Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Bw'omogusii. Eyemo ase eyemo ntaete kegima ore emanyekani gochia ase omorigererio Ndizi TV, amanye ning'o togosanga nere, eri totware enogo ye rituko ria rero. Eh, Mhm, karibu sana. Inche nkorokwa Stanley Sereti, oyo Omagara. Stanley Sereti. Oyo Omagara. Stanley Sereti, oyo Omagara. Eh. Karibu sana. Eh, bono. Eh, Magara ong'o, Magara- korwa arari. Magara bwa Onyambu, Aha. Onyambu Onyang'aya, korwa aria Okindo, Omachoge. Eh, Karibu sana. Yeah. Eh, ande akere togochia gokwana igoro y'amarieta. eh. Marieta narenge ororo omogusii abwate, atare komocha. Gochakera buna omwana aiborwa, kwagachia kwagachia goika enyangi. Korende totarachia korora aria amarieta y'enyangi, titorachakera ng'a amarieta aria arenge oo korwa inse buna omwana aiborwa, narari aya. Ritang'ani, omwana ataraiborwa, abaibori bakona kwebeka ang'e, bakona kwebeka ang'e na ebinto biria bi bia omwana, no buna buna rero ere, na aria kare nabo bare gokora igo. Bono omwana okoiborwa, ekero aiboirwe iga, yakorokwa mosamba mwaye. Buna aiborwe mwaye, oyio omosamba mwaye. Eri nario erieta akoegwa ritang'ani, mosamba mwaye oyo. Baganya bak goika ekioma kiagwa. Ekioma. Ee, ekioma kiagwa, ekero ekioma kiagure, bono nario erieta rikorigigwa akoegwa. Ekioma enchera ende Eria- naki? Eriarorera. Ehe. Ekioma enche- enchera ende, Aha. eh, noroche ekero omwana arenge enda, gose ekero are enda, Nabwate ekwende eria akonywa akoragerera. Ase akoragera, rigotera goika ase rikobu. Eh, ndiraika rikobu. Ntobwate aganto eh. Ekero are enda, nabwate ase akoragerera korwa ase ng'ina. Korwa ase ng'ina. Eh. Bono ekero ekero aiboirwe, igo ekero aiboirwe, roria nororera. Ororera. Riagocha narorarwo, baronacha. Goika ronachwe. Ro- banacha. Ekero banachire, baringa, basiba. Noroche? Basiba aiga ase rikobu erio ogoteba bono rigochi koba. Kia rikobu nekwende riote ria riagwenire. Ri- Erieta riagwenire. Riagwenire. Korwa ase ororera. Ko- eh, korwa ase ororera bono ekero basibire, Aha. eh, baganya ria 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 ri- rienacha rioka. Mbari konacha na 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 moyio gose na ru na rwembe. Bakoganya ria rienacha rioka. Ekero riabeire bono riagwenire, nkoira rire engaki yaye. Ria ria rinacheka. Bono o- o- na- o- eki naki ekioma gia giakora ki? Kiarwa. Ekero ekwende eri ba ba bati ba ba bakunegete ya yarure yoka. Bono igo bono, bono obeire omwana okoegwa erieta. Ee. Bono aa, nario abanyene bakorigia erieta ri'ororera, ri'ororera bono bakorigia korwa ase a- abamwabo, naende eke ase ekekwende ekegusii, abamwabo mbaria bachiire, ing'o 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 ogendire bwango, erieta eri rirakore ki? Oyosire obogima bwaye, Ee. oyosirigwe- oyosira bwango iga. Bwango iga, Aha. nere bakorigia ng'a ning'o Ri- ba- rigotoka onye mbosire, bamoroka bosire. Onye nyanchera, Bamoroka bamoroka nyanchera. Kobwatekana gose na omomura gose na omoiseke. Nabo bakorigia erieta ria riarorera igo. Bakorire igo ororera bako bakorire. Eratogeka nomonto oyosirete iga arenge omonto chimbwa chiaye chitarenge chingiya rende. Mba abanto mbaro ba barasire mba rieta ndi ndi mba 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 mbaroka mwana obo rieta erio. Omonto okweng'enta noroche. Mo- Omonto oyio nakwo mwana naiborwe takogora rieta erio. Oyio taiyo. Omonto omoibi. Omonto omorominta. Omonto omorominta, omorominta nomaete ning'o? Ee, omonto oitete omonto. Ee, oitete omonto igo bono oyio nomonto obwate chi chi chingencho chimbe. Ee, ebirecha ebibe. Ebirecha ebi ebi bata batataka omwana obo bache gotwara. Aha. Oyo obwate chingencho chimbe, Aha. chingencho chimbe oroche abanto mbare babwate chingencho chimbe. Nochimanyete, banto batancheti, oye nagenda ba- ba- mbakoboroka mwana Na asire mwana naiburu takouriete eri pi. Mbakoba. Oyo nomonto omobe. Oyo nomonto bono otabwati masikani rende eh, bagocha koroka omwana obo ete nere nabo agocha koba Ache gotwara ekerecha keria. Ii. Igo bono mbagotaka ko- komoa rieta eri yaya Ekero twarure abwo, Eh. Aye naro amarieta okaruka gogatia. Yaya, erieta eri twachaka, aye nomochaka na abanyene bamoeire erieta, eh, Erieta riororera. riororera. Bono, omwana oyo nabwate bong'ina rome, oroche? Nabwate bong'ina rome, bong'ina rome nero goikere ng'aki, kwane koigwa ng'a omwana nkogingerwa are. Omwana go- goika omwana agingerwe. Inaire omwana achie kogingerwa. Achie kogingerwa. Eh. Bono iga iga, eri na erieta riabo ng'ina barabwo bono rigochi gocha. Bakogenda, omwana achie gwasimorigwa. Noroche? Ng'o okogenda? Ng'ina, nere okoira omwana achie gokora ki? Achie Egento gwasimorigwa. ntaramanya neke, Eh. omwana oyo ekero agochi kogingerwa, Eh. tete na omonto oo nonya na omorigereria onde CCTV amanye, onyuomete omokungu inche ninyuomete bono oyo ninche nanyuoma, Eh. oyo na omokungu one twanyorire omwana, Eh. nabwenerete achie kogingerwa, nse itakoenda achie kogingerwa gose nse obe akoenda omwana achie kogingerwa. Ng'o ng'o okoigwa aye okogingera obwa omwana. Inche bono nkoraigwe na ng'ina, tinamanya ng'ina oroi. Aye iga ase asogete nabo akoirana, omwana oyo achie kogingerwa ororo gose omokungu oyo akoirana sobo omwana achie kogingerwa. Oko okogingera, okogingera oyo oyo okogingera, oroche, bong'ina robe. Ng'ina rome nsobo ng'ina gose nso nsobo omosacha? Sobo ng'ina. Sobo ng'ina. Eh. Ase omoiseke oye aiboire, Eh. nabo abwenerete koirana. Nere ogocha, nere ogocha ng'ina oria ase kwende bong'ina rome ekare, nere ogocha ache kogingerwa omwana. Ase omoiseke aruete sobo ng'ina, Eh. ng'ina oria nere ogocha ache kogingera omwana. Eh. Omokungu nagende sobo omwana ache kogingererwa. Eh, teri mono, lakini rende eh, buna rero, chingaki echi chia rero, chia rero nabo okonyora bako bagokora igo. Lakini kare naki yarenge? Kare yarenge ng'a nere okogenda, achie kogi- ko- ko- kogingera omwana. Ache kogingera omwana. Ache ng'ina kore oria agocha ache kogingera omo- omochokoro oye. Ee. Yagocha ache kogingera mochokoro oye, naende engencho nere ere bo. Ere bo ng'aki, omong'ina oyo torochi nabo erabe omwana omotang'a omotangi, aiche rende ache kwerorera ng'a mochokoro one oyo. Eyio ne enchera ende. Lakini egetamero nkeri ng'aki yagocha ache koigirwa. Ache koingera omwana. Laki- e- Eki negetamero. Eki Lakini eng'encho negetamero. enene ache Eng'encho korora enene, omochokoro ache oye korora nere oyo. omochokoro oye. Nere oyo. Eeh, nere agoke, tari gocha bweka. Igo kogingera omwana na enyangi ende yare gokorekana. Eeh, tari gocha bweka, yagocha na abang'ina bande. Nkoba inche kogingera omwana. Eeh. Kiabe ekegeni. Ekegeni. Omoyega. Ere oroche. Egekoba ekegeni, aiga ekegeni eke, naki egocha na erieta. Naki egocha na erieta. Igo omwana abanto koba amarieta abere. Abere, eria arorera na eria bong'ina rome. Eria arorera na Eria ng'a- eria bong'ina rome. Bono onye eh, buna nateba ng'a aiga eria arorera mbosire, baria nabo orache na nyakundi. Ekiagera nero bakabwata aaria, baiche na nyakundi bamoasimori. Baria bagocha komoasimoria Erieta riabo. erieta riabo. Omwana ogachire iga aaria bamoroka nyakundi. Eh, nari bamenyete, Nari bamanyete. lakini karabatebie eria arorera, ete nario rende nabo rikonara. Lakini barabwo bamanyete eria eriabo. Nabo okonyarekana omonto agotebia eh, kinde iga bamanyete buna nyarebe, Eh. lakini kinde iga aaria bamanyete buna nyarebe. Bamanyete nyarebe. Ee bono. Esabari y'amarieta. Esabari y'amarieta. Togenderere. Agwo intwe ntochagete igo. togenderere. Tochagete. Bono, eh, torochie aiga bono bamoire amarieta aye. Amarieta abere. Abere. Amarieta nabere. Buna obogima bokona gokina, buna obo- buna akona gokina, nabo erabe bono omwana oyo nere torigerereti, oyo mbosire torigerereti. Obogima buna bokona gokina bono akona gokina, nabo oranyore naende amarieta ande anche nchera iga iga atarachi go- gotabokia okwenda obogima bwaye. Amarieta aya nchera, aya nchera, nari tokoroka ng'aki, areroke. etogi, gose abande bamotogie, torochie ochakire gokina. Kobwatekana negento getagokora. Egento getagokora. Atogigwe. Atogigwe. Eh? Totebe, iganchete abanto, nabo baramokire baramoroke mwanchi. Oroche? Mm, oyo omwanchi. Oyo omwanchi. No- Toroche nabwate aya aya abere? Ehe. Tabete etato. Abere atato. Okogenda esukuru, okogenda esukuru, tari gotumia riaisa. Abeire arenge? Amarieta ane. Tabeti ane. Igo bono nabo oranyore ng'a ebi abeire. Naende ekero are esukuru, nabo erabe ogokora chigosori igi chigosori gete, Naende agwo akareta naende aegwe erieta rinde. Amarieta ayio nabo onsi ako akoba ayaye. Lakini ekero bono agocha kobeka gose na ekebande kiaye, nere okomanya eria erianchete. Riiri riarorera. Riria bong'ina rome, nabo oranyore orianchete kobua ayande. A- Arue eroke ng'a inche mwanche nkorokwa, mwanche ng'o? Mwanchi riata eria ise rende riakora ki? Riasoa. Igo nabo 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 obogima buna nabwo bokona kogenda igo. Eeh bono. Mwagaserete. Rero. Konyarekana yarenge omonto ekero abwate amarieta aya, erieta ndiro noteba naki okorokwa nobakwa onsi pi, erieta ndiro goika oribeke ase amarieta ao. Kebetereri nkeiyo, kebetereri Nonya nkeiyo, neria iso. kebetereri nkeiyo, ekiagera bono torochi gwakini, ekero ogochi kobo- ko- kobwata gose na ekebande, totebe mbono iga, amarieta aria bwanchete naro agokora ki? Naro okobeka. Naro okobeka. Omogusii kare tabwate chiko na noro komorieta ande onsi. Riria kare omanyete, Aha. riria kare. Naki togokwana kare, toratiga Ee, bono. Kare, kare oyarenge ria eriarorera nari rikomanya. Notwara amarieta ande gochia moino. Ayande notwara eriarorera, ayande gose oya ayokwebaka okonyora ng'a ne gose ne chigosori mware gokora kweru kweruka gose kwarokwa. Ayio banto ba- ba- banyene bari ko bari koyaira koba amaakong'u gose ama ama amarito yaya, bari koyaira koba amarito. Eriarorera, naria banyakorome. Riria bakorete ki? Bagwasimorerete nario, nario rikoba eriabo, nario bamenyete. Bono, naende rende ngocha goika ore buna bono nagotebi ng'a rero, koigwa nko nkosoa ere ore ekanisa, naende omente erinde. Obatiswe. Obatiswe. Aye omanyete. Okwabatisirwe, noroche buna ere. Chikanisa chinde bagokoa arenge abere. Tokire ase egekoro. Ebatiso njarenge kare naende kwaigwa erieta gose kare ebatiso njarenge. Kare kare kobatisu nkwarenge, kobatisu nkwarenge. Riria kware koegwa erieta kwamenya igo rioka ng'a. Igo riria kwatwa buna riria riarorera, Ee. erieta nario riria okomenyera. Nario erio, nario erio, eri nario eriabo, nario rende riabo onyokorome, bono nabo rikorara, ekero ogochia nkorokwa ore, nabo nabo okona ko okona koriira ng'a neriane. Bono naye naki natebera ng'a ekero gwakinire, nabo okorigereria ng'a aya abere, ndiriri ngwancha. Ndiriri ngwancha. Kwanyora eh, kwairire eriao onyokorome gose eriarorera. Eriarorera. Eh. Lakini abanyene barabwo, obakomanyete buna mbosire. Notwara ayande. Nochia otware ayande barabwo bamanyete ng'a mbosire okorokwa. Nabaaria nabarabwo bamanyete ng'a Gose nyakundi. Narayio. Omonche omorigereria bono ekero okonya gosanga amo naintwe rero togokwana igoro y'amarieta. Amarieta okoigwera ogotira gotira naki omonto arakoegwa amarieta, naende amarieta ngai arenge korwa. Ekero togosanga amo naigo tore nomogaka Sereti, ase omorobori omanyekanete buna chingekero chio chi'omogusii. Onye kobwate enkwana kobwate iborio, gotete gosanga amo naintwe, enamba nere gabu y'emesmes egoeta ase escreen yao, nabo ogotoma okoboria kwao, nabo ogotoma ogochangera kwao, erio tonyare gokoiraneria eyemo ase eyemo. Omogaka Sereti, Yeah. ayio namarieta okonya korigereria. Eh. Kwairwe amarieta aya onsi. Yeah. Naende nka- ngati y'amarieta ki twabwate gotira gotira ekero omonto akonya koegwa amarieta aya. Bono eh, totige eriarorera na eriabanyakorome. Ngoika yarenge eh, chingencho gete chiarorekana amarieta ande aka- akora ki? Asoa. Asoa. Ayio twakwanire ande ake Nabo erabe, chigosori. nabo erabe eri- o- eriarorera onyore ng'a ndiri ko ndiri gosoa ase eng'encho ya eng'encho gete. Buna bono omogwekano, ntobwate amarieta ya okwe eyekwerende ekero gwakinire, obwate obokong'u gete, noroche? Obokong'u. Gose abaibori batware obokong'u, banyore ng'a abana aba bakoiborwa, bakwa batara bataraba abanene, bakwa nonye oyomo, babere, batato, bane, noroche? Bono ekero bakure igo, bono abaibori bagochaka korigia enchera ng'aki, ng'aki abana aba bakuga. Nonye rende, nonye nonye omogusia ogoteba ng'a borogi mboiyo, aba abaibori aba nabo bagochaka korengereria ng'a egento Egento ngekarande, ngekara. egento ngekara Omwana akoiborwa osira. Akoiborwa goika emiaka oyomo ebere, Osira. ogenda. Babere ba bachire nonye batato. Nonya mbarenga? Nonya mbane. Nonya mbane. Bacha korora ng'a kai, yabeire bobe. Bono omwana oyo goika goika akorerwe akoreranwe. Bateba ng'a igo omwana oyo agotakerwa. Oigwete? Omwana oyo gakora ki? Agotakerwa. Ekero abwe aiboirwe, oyo ogaiborwa. Torochi toraegurie otari abore riarorero. Bono bagateba ng'a omwana oyo twamotakeire, yaani ba abatagete abanto bonsi bamomanye ng'a okorire ki? Oiboirwe. Oiboirwe. Naende mbatagete mbatagete bamosesenie akine abe omonto. Oroche? Nere takwa. Nere taga taba buna baria bamwabo. Bono mbabwate chinchera chingencho bare gokora. Omwana oyo. Iga are kobekwa ekwerende iga are kobekwa inchera ase am- a- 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 ase amatabekani are, enchera echiete aria na Eyende eyende ekando gochia gochia. aa. Oroche? Ochie obekwe ororo rituko gete, oyo ogocha namanyete eki agokora, oyo ogoeta ase are, besa nchiarenge, bono ere iga are gocha. Obeka rito, gose obeka keegu kende aba abwate, obeke ase omwana oyo. Noroche? Engaki eria yaeta, omwana oyo igo bamosesenirie, kiara kera omonto nakora ki? Naeta. Nonye na oyo omorigerereti bobe, tamanyete ng'a omwana oyo okorire ki? Obekirwe aa. Nere ochire. Ekero achire, tari goeta bosa, goika atwonye ne erito erio, Abeko. abeke oo igo omosesenirie. Oroche? Bakora amang'ana ayio aera. Ataraigwa rieta rinde rionsi. Taraegwa. Bono bakorusia omwana oria aria, Aa ase bamobeka ng'ai bamobeka inchera. Inchera. Onye ore omoiseke bamoroka nyanchera. Onye ore omomura bamoroka onchera. Oroche? Igo bono, eki na egento gete kiagera, naki kiagera ba kia kiamoa erieta erio. Tari tari oyo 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 omwabo okorete ki? Osirete. Bono ne yaani eng'encho eye igaa, abaibori barengereria ng'a omwana oyo naende ntotageti ache gokora buna ache koba buna abande, bamoira aria, igo omanyete tari tari barabwo boka bamoira aria, abanto bonsi bakora ki? Bamoira. Bamoira oo. Bono, onye ere ne rituko erimo babeka ng'a nario akobera oo, aba abanyene igo bare obarang'a ase are, tokaga ng'a iga arari bweka bagenda nka, yaya barang'a, bebisete nabo bare ebise ebisaraba, barigereretie buna abanto bagoeta bagokora ki? Buna bagoeta Buna bagoko bakomokorera abwo ekiagera omonto namanyete. Kobanyora omwana, barabwo bamanyete ng'a omwana oyo iga iga arentwa toche komosesenia. Kera kera oyomo goika akore bo. Onde taiyo ota oraete takora buna buna etakeire, ekiagera na oyo ogokoreranwa abe a- a- abe omonto. Agokoreranwa abe omonto. Igo bono, oyio igo ga kairwe erieta erio, nochia oete ase ogoeta, tokomoikera. Yaani tokomonyora, nochia okore obobe ogokora, Tokomoikera. tokomoikera agokina mpaka abe omonto omonene. Naende nabo erabe, nonya na oyokomobwatia, nere bakore bo. Ase eng'encho batagete abana bono babuche, ekiagera torochi baria mba mbasirete gose mbane, naende nabo nabo barakore bo naende. Bagokora bo, nabo erabe onye na omoiseke orenge. nyanchera bamorogete. Oyo bono ba- ba- bakorenta obo- onye na omomura, Onchera. bamoroka onchera, gose bamoroke makori. Makori. Makori nario are nabo ringa onchera. Toroche mako- eh, makori ine enchera eh, erikori. Rikori. Na nonchera. Naiga nenchera yarengo. Eh, nenchera. Omwana one abegetwe nchera. Nabegetwe nchera. Omwana abegetwe rikori ima. Nabegetwe rikori ime. Igo bono nabo akomoroka igo. Amang'ana ayio bono abana abwo bagokina batabwati monto okobarigereria bobe, roche otware eriso rikong'u tokonyara. Tokobanyara. Ekiagera abanto bonsi bamosesenirie. Aye ning'o? Aye ning'o ogocha gokora ekwende ebinto ebi? Nonya naye gokwoboa, nonya naye gokwoboa. Aha. Aye bono. Aye namarieta are enchera amarieta are koruegwa. Ee. Aye bono nonya narua korwa ase ororera. na korwa ase bong'ina rome. Ayande naro are koruegwa atari aria korwa ase direct korwa ase ororera oromineti abamwabo. Abamwabo. Eh. Ma ayio twakwane kwanza ne chimbwa chia omwana oyo. Eh, echi bono ni echi e- chi- ching'encho chiria abaibori barorire ng'aki twakwereirwe mono. Eh. Bono tiga totebie aba abaamate na abaminto ba basesenie omwana oyo. Nere ake. Aya namaseseni omaete ekero Abioke. ekero ako- a- ako- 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 agotura rito, Aha. oko nokomosesenia. Okomosesenia. Omwana oyo abioke. Ee, iga amotebi ng'a bioka. Gete nabo naratebie, Ah. oyo obwate ekeegwa iga akomotigera aa. Keegwa kende aratware, natwara ritunda nabo akoritiga igo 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 omoseseni. Torochi rende? Buya sana. Ee. Eyio nere engencho eyemo ekogera erieta ndirwe ase eamate. Eamate. Yaani riria ororera. Orusoba aria Eria ororera, Riororera. eria ororera rimineti eria eamate. Erieta eri neriabo. Eri rimineti eria eamate. Nabo nabo erieta eri rigocha igo. Omonche omorigereria nkaete ntogante gokomanyia enchera erieta riare koruegwa, buna tokonya gosoma, tokonya gwesemia na gokwana amange goetera Ndizi TV. Nagotonya kobwata enkwano kobwata ibo rinde rionsi, enamba ya sms ngoetera ase escreen yao nabo ogosanga amo naintwe tokwane amo naintwe, otosemie, ande ake ase twamochire gwatogorora, intwe tokonya kogosemia korwa ensemo eye iga ekero tore nomogaka Sereri. Sereri twarigereria amarieta aya, buna achakire gakoegwa gotira gotira, tari torasemie omogusii na obuya bwa amarieta aya na inki? Omogusii naro okorigereretie bono iga. Eh. Inki ekero mware kobwatia chimbwa echi chionsi, naende bono iga chimbwa echi, amaria enchera y'okoriegwa kw'amarieta aya, nkore ogoika bono? Omanyete omogusii tare korenta marieta bosa igo, nagotebirie korwa korwa buna twachaka, erieta riororera. Erieta ri'ororera igo rire erieta riabo aba iga abanyene, abanyene omwana. Noroche? Nabo emineti igo. Bono erieta eri nari rikogenderera ri'ororera rwabo, egesaku kiabo ase engencho ende. Eh, egesaku kiabo kegenderere ne erieta riabo. Buna bono nogenda ande iga, Otebe ng'a inche mogaka nkorokwa, nabo omonto okonyora omonto okorengereria ng'aki, oyo goika abe oyominto, gose nakare ang'e omoiri ogerete erieta eri ria mogaka rigakora ki? Akarokwa. Bono igo, ochakire korengereria eriamwabo. Mpaka abe omonto ominto. Goika abe omonto ominto gose omoiri. Oroche? Nabo agokobwatania igo. Agokobwatania ng'a oyo goika abe omoiri gose abe oyominto. Bono ochaka Kwama gokobua. kwama kogoteba erieta omonto agokobori korwa nyomba ki? Ee korwa nyomba ki? Seino ngwantebire ase gete nyomba ki? Nyomba ki? Ee. Ekero oigure erieta eri Oigure erieta eri. Erieta eri. Bono nabo agoko agotaka komanya mono, ago kei erieta eri. Erieta Nyarebe. eri erire korwa ase gete. Eh, ase gete. Nabo korwa ase gete, Eh. mwanyora mwamanyanire. Wanyora mwamanyanire. Eyio nenchera eyemo y'okorua erieta. Y'okorua erieta. Bwatera abwo omogaka nkoirana tore tokwane amange igoro y'amarieta ande. Amarieta ande togokwanera akobwatia ase entunda ya kabere omwanchi omorigereria, na amarieta y'enyangi. Tinkageti gose omwanchi omorigereria amarieta aya noyamaete. Kwabera gokoyaigwa, lakini korende ande ake nabo otomanyete namarieta ane aya enyangi. Genderera gotengera Ndizi TV ase ebiro bitari bitambe, koirana tore ase entunda ya kabere ekero tore nomogaka Sereti. Genderera gotengera notore amo. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore eirio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Omobogani o Camel Park gokobwaterana ne television ya Ndizi TV nigo egokorentera omoyega omorito mono bw'obwarie bw'omogusii. Chitariki ikomi nemo chi'omotienyi o kabere omwaka oyo, abanyangera abanene korwa orogongo rw'Ogusii buna Man Pepe Sagero korwa Bonyakoni Kirwanda, Kwasa Kwasa International, nomobugi obokanigiata korwa orogongo rw'Ogusii Bikundo Ontiri. MC Miggy. Korwa Nyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga Bagokia abageni goika che chindagera chi'ekegusii nigo chiache koba ororo buna chinsaga, enderema, rinagu, obokima bw'obori, amabere amaruranu, amanyabwari, ebusa, ne chindagera chinde chinyinge. Babeke engero eragere motoinyore. Ebianda boigo ne esese. Omoyega oyo nigo orachake chinsa ikomi chi'amarogoba, naboigo nebwatanie emeyega ya Valentine's Eve. Nomonto oyomo omogima ne chishilingi chimia isano. Omoyega oyo nobe eyemo ase eyemo ase TV yao ya Ndizi TV. Bwata etariki, tomocha obwari bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa. Omonche omorigereria naende bono ase entunda ende, igo nkwarigania ase entunda ya kabere iga tokwana amange ekero tokorigereria igoro ye ching'igekero chi'omogusi. Rero omogaka aserete iga, twakwaneire amarieta. Korende tokoirana ase entunda ya kabere iga buna nakomanya, tokwane igoro y'amareta ye chinyangi, omwaka sereti. Twarigereria amareta korwa magega. Eye twarigereirie, Ehe. eh, lakini nto ntobwate amarieta ande Ehe. ayare na engencho naro Ehe. eh, engencho egete eh, okoiborwa omwana akoiborwa yabeka ng'a goika abe amarieta gete goika asoke. Aye namorete chinyangi togokwanera? Aa, tari anyangi. Bono aye iga naye nataka kome- kobe- kobe- kobeka eh, Omorigereria tamanye buya. o- amanye buya ng'a amarieta ande nare akorwa ase okoiborwa oko. Totaranamaete chinyangi. Eh, Iga totaraika amarieta- ase aye ching'angi Aha. torabatebi ng'a Aha, ase amarieta okobainyoria. aya ngocha are ase engencho ya okoiborwa. Buna bono omogwekano abana bago bagochera rimo babere. Ekero bagochera rimo babere, omotang'ani nabo akoiborwa oegwe eria erieta riarorera, lakini oyo okomobwatia yakoegwa erieta rikorokwa barongo, ekiagera are iga are oyo okabere. Karatiga omogaka, igo ntobwate chisare. Esare esare ne chiombe, echiombe gose chimbori. Monto tari korokwa nabana banene Ah, echisare. ah, echi ne chiombe, ekero echiombe chiatwarire igo. Ne chimbiri emete ne ebinto binde, na echisare. No echisare. Lakini monto ntwabwatana chisare ase omonto. Yaya. Ina abana abwo ba eh, kwaigwa gose na omonto orarie amang'ana amaya, ina abana abwo chisare. Eh, eh, Ah, naende- ntobwati bana nonye sare. chibarongo ntobwati. Ah, ah. Inki tobwate? Chibarongo unless babere batato. Bakoba batato, Echi ne chibarongo. aba bakorwa magega babere, nabo bakorwa chibarongo. Chibarongo. Ee. Lakini onye bacha babere. Babere oyomo nere ebarongo oyo oyo omobwati. Bono eh, totebe ase abana aka iga baiboirwe babere. Ee. Toise goteba ng'a abana abwo ebarongo gose abana abwo chibarongo. Aa, Eh. igo togoteba ng'aki, Eh. ebarongo. Omwana ebarongo nasira gose ebarongo ya yasirire naki toratebe toratebe baiboirwe babere oyomo Ebarongo osirire naki onye ogoteba oyo magega okorokwa barongo nere osira igo ne ebarongo yasira. Onye oyo magega ne ebarongo yasira Eh. oyo omotang'ani arasira Oyo ere are na omoyo iga agobikaine onde bwensi. Omwana oyomo nasira Eh, oyomo nasira. Lakini onye noria osira Ere ne ebarongo. omwana ebarongo. Eh. Igo omo- oria omotang'ani oiborwa Oiborwa. akoigwa erieta Rie- rierorera. riororera. Oria o kabere Ere mbarongo. nchera ende teiyo Mbarongo abe omoiseke. Abe omomura. Igo omwana omotang'ani nere oria otang'ana gosoka Eh. nere okoigwa erieta riororera. Nere okoigwa. Oria o kabere abe omomura abe onyaroka Eh. omoisia ase egesagane Igo. barongo akorokwa. Eh. Nabo igo. Richiko ri'omogusii riare. Ri'omogusii nabo rire igo. Goikera bono nabo rire igo gose bono. Nabo igo. Igo omonto onde bwensi okorokwa barongo. Oyokorokwa barongo iga aminete ng'a igo nere Nero- obwati obwati oyomwabo. Igo nere o- o- omotang'ani agasoka ere akamanya gocha. Nere ebarongo. Nere ebarongo. Mwanche omorigereri ngate na kwemanyire. Eyemo ase eyemo. Eh. Toike amareti echinyangi. Naende omanyete e- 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 erinde ndire naende rire na engencho mono. Ehe. Omoibori oyo omonyene omochie osirire, otigire omwanchi oye gose omwencheri oye Ehe, omwencheri. ore morito. Kebwateranetie, oritoire. Ee. Ekero omwencheri oyo akonyora omwana, Ehe. iga iga ekobetereria, ekobetereria amoroke Omoibori oria. omoinati oye, ntori komoroka omoibori, omoinati. Omoinanti oye. Goika amoroke erieta erio. Erieta eri nario. Buna bono omogwekano, moka one, agasira, mosubati ominto ore Kebwateranetie. kebwateranetie, buna omwana oria atogete. Akarokwa erieta erio. Bono oma oyore ekabira eye yokonyora ng'a omonyene gose ise rende Aha. iga are korokwa Nyabuto. Omwana oyo akorokwa Nyabuto na ise ing'o? Nyabuto. Nyabuto Nyabuto. Naki gekoera okonyora amarieta ayio aro. Nyabuto Nyabuto. Eeh. James Nyabuto Nyabuto. Nyabuto. Naki ekora amarieta ayio abwekaine aro. Omonto abwate amarieta abwe Abwekaine abere. Ara abere abwekaine. Samueli nya Samueli Nyakundi Nyakundi. Ee, Nyabuto. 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 Igo Omoyio. oro- oro- Nyabuto neria arorera torochi rende ise. Igo aya naro narora ng'a tiga nye tiga nyakobi. Eratokekana ise oyo nabwate chimbwa chitari engiya rende. Ah, eyio teigocha ime. Eyio terigocha. Eri teigocha. Abwo rende teiyo. Bono, eh, bakweba kiarochire. Mpaka arwete ise. Eh, bono. Anche tancha. Eh, bakweba, bakweba. Ayande nare amarieta akorwa ase ching'iti. Marita namange ba mamosi ako akorusia ching'iti. Eng'iti nabo erabe gose gose yagete ise, bono ekero ya yagete ise, nabo nabo erieta rirarwo. Gose ebe eng'iti nere omogusia oboete sana, kore koigwa ebasweti. Ebasweti sana, yaoboire sana. Yoboire sana, ebasweti eye ebe ng'a monto nayeroche iga omonyene oyo. Aha, nanyeroche. Eeh. Ande ake nanyeroche kegoeta. Eeh, Aha. goika aroke omwana oye Basweti. basweti, ebe ekere birecha biria biko bakorengereria mbibasa ko mbibasa gocha komochera. Igo bono onyekanyire, okwo nokonyekanya. Igo amarieta are korokwa na eng'encho sana. Ee, ekiagera yachire ya- yachire bono yabeire buna buna noe a- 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 abamo, babeire abamo. Ekero nanyeroche. Ee. Bono ebicha eri noyo ere ase omotwe oye ime. Oere. Konyerusia oo aroke omwana oye baswete. Ee. Kansi Marieta bono riria otebe pi. marieta namange, namange toise gokwana torakwane nonye chinsa chinyinge, chinyinge chinyinge chinsa chinyinge tiga ngende Togende aye chinyangi ase eng'encho y'ebiro. Ngende aye chinyangi. Abarete echinyangi, eyemo ase eyemo. Eh, bono amarieta aya abagusii nabo baya bayabegete. Naende bono tiga nkwane ng'aki abakungu gose abasubati ba gusii barabwo bakorokwa amarieta onsi pi, amarieta onsi, lakini abasacha mbabwate ayane batarokwa. Nonyigwete igo? Abasacha babwate amarieta ane batarokwe. Ee, erieta rito neba ng'aki tokorokwa, tokoegwa. Tokoigwa aya ye chinyangi. Omokungu nabo akorokwa rieta rieta rinde rionsi. Rionsi pi, onsi pi onchokane, onchokane onsi, nabo akorokwa. Nabo akorokwa Sereti, nabo akorokwa Bosire. Omokungu arokwe Bosire? Keitari. Naki ndoche nkwana korigwa. Makomoke nka aria akorokwa Bosire. Omokungu, erieta riaye boronge. Amiri. Omokungu okorokwa Onyancha. Onyancha. Omokungu. Ee. Igo bo. Omokungu okorokwa Nyakundi. Pi, amarieta onsi pi, barabwo aba babwate obosibore. E- e- Emechando intwe tobwate, ayande ntokorwa. Inki gekogera totari korokwa? Yakorugwa. Eki negento ekegeni. Yakorugwa ekero ebitinge biakorire ki? Biabekirwe ime. Amarieta naro nabwate esiko. Ee. Atarokwe omonto omogaka atarokwe. Omosacha atari korokwa, gose omomura atari korokwa. Aya iga are ya onde ayaroke ng'a iga araye esiko, naende a- aseseniri ase ekegusii, aseseniri. Kiagera, omosubati ekero aa agochi gokorerwa enyangi, yakoegwa chioption irenga? Inye. Inye. Achorerete korwa oo. Korwa oo. Eyemo ase emoto chake. Kwamboka. Kwamboka. Kemunto. Kemunto. Moraa. Moraa. Kerubo. Kerubo. Kwamboka, Kemunto, Moraa, Kerubo. Amareta aya nago akoegwa ngaki Yakoegwa y'enyangi. option. Ngaki y'enyangi. Ee. Ochore rimo. Tari engaki y'enyangi. Eh. Engaki akoegwa agosiberwa ebitinge. Egetinge. Ee, agotimigwa. Actually agotimigwa egetinge. Eh. Ogotimigwa emineti ng'a okobekwa. Okobekerwa. Nabo enga echibete chi'abanto bakobekerwa bono. Ee, ne chibeta, chire eh, nebeta y'omogusii. Nebete y'omogusii. Ee, otatega rende. Agatimigwa okogoro, okogoro korokio oko kwa borio. Eyema, egetinga ekema, na ekenda, ebio bibere. Achore erieta. Erieta iga naro oro okomosomera. Kerubo. Kwamboka. Moraa. Moraa. Rinde ndiri nagotebia. Eh, kemunto. Kemunto. Nabo agokwana igo orakiri ake aigwe ng'a ng'aki ng'aki ako. Naki agwa. Bono omosubati ore ensemo iga iga, osomerwa kemunto. Ee. Kerubo. Moraa. Ee. Na kwamboka bono. Ee. Riria agwancherana, nabo agogotiga nabo agokorera agwo. Onye gwachagete kemunto, tari anchete. Kerubo, tari anchete. Kwamboka, tari anchete. Moraa. Igo igo orianchire. Nari eria aganyete. Nere okoriakiti ng'a Ase ki ase ki amarieta aya? Amarieta aya iga abegetwe na omogusii ekero baikaransete naende nabwate engencho yaye. Nigo bayanchete, nigo bayanchete aye korwa agwo kare. Roche buna bare kona kong'anya gocha gocha iga, bagancha amarieta arenge Ane. ane. Abande bakaiborerwa ekerubo, bakarokwa kerubo. Abande bakaibo bakaiborerwa ekemunto. Bakarokwa kemunto. Omanyete ekemunto inki? Ekemunto ninki? Kemunto ao inki? Ekemunto, nekero baigete aaria Kisumu, noroche buna ekwe rende enyancha egendete iga, ase nare ensemo eyio ya gochia gochia rogoro, ase mache ataigeti. Ase amache ataigeti. Agaeta ororo, omwana akaiborerwa oo akaba omoiseke. Akarokwa kemunto. Kemunto. Bagacha ng'umbu bakanyora ekerubo, omwana akaiborerwa oo bakanyora na omoiseke. Kerubo. Kerubo. Bagacha gocha, bakanyora emiraa, omwana akaiborerwa oo bakamoroka moraa. Moraa. Erinde ndiri riatigara. Kwamboka. Kwamboka. Bakamboka gose gose ne risonto, omwana akaiborerwa oo akaba omoiseke, naende bakamo. Mbambogete iga aria, kwamboka. Ee. Amareta akabane. Akabane. Igo ase omogusia are gotumigwa egetinge goika omong'ina oyo gose omosubati oyo aigwe erieta. Omosubati. Omosubati. Ee. Aigwe erieta. Aigwe eri iga are koegwa. Achore. Achore. Onye nabwaterete rende korwa magega arogetwe rende. Riria eri. Riororera. Riororerete norire. Iga akorimenta ase eri. Ee. Na eri yabo ng'ina rome norire. Amareta abatato. Toroche bono ekero anyuomwa, orure i sobo. Sobo. Bono nabo aratige riria sobo, aire eria bong'ina rome, na eria eria ki? Eria ebitinge. Eria ebitinge, enyangi. Eria enyangi, eria chinyangi. Gatimigwe egetinge. Gatimigwe egetinge nabo ara eri eri nario akoira, naende aire eria bong'ina rome, atige eria ki? Eria eria rorera. Gose aire eria arorera, na eria atimigwe ebitinge, igo. Gose aire onsi. Gose aire onsi. Ogochora nokwaye. Ogochora nokwaye. Omosacha ere engaki ye. Omosacha ere ayane. Tokoegwa. Inki ekero. Tari koegwa. Tokorete nyangi, obekerwe. Otimigwe egetinge. Otimigwe egetinge. Ekero ogotimigwa nario okoegwa amarieta aya Ane. Ochore erimo. Bono omosacha ataegwe rende inki ako inki akorierwa? Inki akorierwa? Igo omogusii nechogete. Eeh. Bono bitinge bitatimigwe engaki ya bono. Eeh. Amarieta aya oroche naro. Marieta? Marieta aya bono nonye taiyo, nonye ebitinge mbiri gotimigwa, nagendererete gokora ki? Abana onye korokwa bare moraa. Moraa. Kemunto naro. Bono, omogusia ogochia kweba, oyo oyo ogochi gochi gosia, ogochi kweba ng'a moraa neria ebitinga biarenge. Noroche? Kwamboka neria ebitinga riarenge, nere orebe. Lakini, bono iga, bono iga, tirirebwa. Ndiro. Nabo omogusia amanyete ng'a moraa neria omosubati, kwamboka neria omosubati, kerubo neria omosubati, noroche? Kemunto neria omo Omosubati. omosubati. Igo ndire ebu bakoegwa. Omanyete amatuko arero okonyora omwana omosinini aiboirwe ore komoraa. Ee, gakorokwa ase engencho yo ororera rori rwaye. Omonto omwabo nakorete ki? Nasirete. Ee, okorokwa moraa. Ee. Oroche? Naki gekogera akorokwa igo. Igo nabo rigendererete nororero. Omonche omorigereria nkaete buna okonya gosanga amo naintwe koigwera amarieta ane are korokwa omonto ekero atimigwe egetinge, omonto togokwana igaa nomokungu gose omosubati, ekero atimigwe egetinge, amarieta nane, kware gochora erimo. Amarieta aya twakwaneire moraa, twakwaneire kemunto, kwamboka. Naende ntokwana omogaka rieta ki? Kemunto omoraa kwamboka na kerubo. Na Kerubo. Kerubo. Akatoka ase ekerubo, akarokwa kerubo. Bare kwamboka ki bagocha chinsemo echi iga akarokwa kwamboka. Moraa noroche ase emeraa iga agatoka, moraa. Na ayande na ayande, amarieta ane. Lakini na omosubati, nabo are korokwa rieta rinde rionsi. Rinde rionsi. Nakumbe na abasubati nabo are korokwa bosire. Eeh. Omosubati orokwa nyakundi. Nonye mbono iga nkorokwa are bo. Amarieta akobora, inche maete erieta eri Nyakoni neria omosacha, Yaya. erieta Nyang'au neria omosacha. Nabo riri omosacha, lakini nabo akorokwa. Obosibore obwo omosubati amarieta ange ekogera oyonde agontebia Nyarangi. Omosubati Ehe. o- o- agotebia ng'a Nyarangi akorokwa? Nyarangi. Nyarangi ete nabo akorokwa ekero Kwanyora omosacha, inche ekero- Nyarangi. ekero- Kwanyora omosubati, inche Nyarangi. Eke- ekero ekero chinyangi chirangi chiachete bono bakorokwa Agwo bono omogiro toiyo, omogiro toiyo, yaani ichiko ndiiyo. Ehe. Igo chiachete chi- chirangi chigacha chigaakwa, Ehe. chigaakwa ng'aki, eh, chirangi echi ndoche omwando ekero aiborwa, eke e- engaki eye neya nyarangi, Akarokwa nyarangi. akarokwa nyarangi. Igo. Tari mbari korokwa manoti. Manoti bare mpaka abasacha. Eh. Inche kwanza abanto omanyete manoti na abasacha. Ekero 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 ekwe nagokani ng'a mokungu tabwati rieta ago ata atakore ki? Ata ataegwe. Omosacha Bono nabo akorokwa manoti, na omosacha arokwe Mano? manoti. Manoti. Ekiagera manoti, na ekero amanoti achete. Achete. Nario Abana baria baiborwe chingaki echi mbare barokire manoti. Nabwo barogetwe ng'a okay, engaki eye neya manoti. Omanyete omogusii ngo- ngo- ngotumia are chingaki ase oko ase okoroka abana amarieta. Bakarokwa amarieta ayio. Engaki ya rero, ekero tokorigereria amarieta aya, ebinto ebi nkobwatigwa bire bamanya korokwa amarieta aya, naende torande ensemo eyio, ntobwate amarieta buna kare, buna Gesare. Gesare omanyete abagusii mbare bamanyete ching'eni chikorokwa egesare. Egesare eke ekero giachete, nario amarieta ayio akorete ki? Asoete. Ekero giachete, gegasimekwa, engaki eye neya ki? Egesare. Egesare. Abana bakoiborwa chingaki echio, gesare. Gesare, abasubati gesare, aba abasacha, ogesare. Onye tomenyete. Okay. Ogesare. Eh. Chingaki egesare giasoete. Giasoete. Mwanche omorikere amang'ana aya ndoche na namakong'u. Mm, namaya, tari makong'u, are amaya. Abanto mbeba mbebangete kabisa. Eeh. Naende toise kwebanga buya buya igo, igo igo togotwara esiko enene, iga ekoba buna na omwando, amarieta aya omanyete na omwando bwa omogusi ya omogusii. Ekero monyarendete ekogenda kogenda mokonya komanyekana ng'a bosire, oyio na omogusii. Eki nki? Gete oyio na omwando, eyio na esiko yaino. Chinyomba nchiabwate amarieta kando kando okoigwa rieta rikwamanya ere nkorwa ase gete, rieta gete eri mpaka ribe korwa ase gete. Ee, nabo yare igo. Nonye mbono goika onyore abagaaka ba na abang'ina baria abanene, nagotebia, ekero yabeire, ekero yabeire, erieta ria ria riatoirwe iga, nabo agotebia ng'a oyo noyominto, ng'ai kwarwa korwa? Nabo goika onyore ogochaka gokoboria bono, gotaka komanya ng'a ng'ai kwarwa korwa. Ntaete osomie ntaete osemie omogusii Eh. igoro y'amarieta aya togochia gokorera. Eh. Inki oratebie omogusii okogotumia ekamera eye iga? Ekamera eye. Eh, inki oramosemie Eh. igoro y'amarieta naende chinchera chia okorwa amarieta? Tumia ekamera eye. Oroche rende omogusii buna akinete, gose buna achete gocha agacha komenya igaa, aiga omanyete tore bo aa mbogetutu chache. Getutu chache igaa, noo abanto getutu chache na bogetutu chache north, noo abanto ba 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 bachagete komenya ritang'ani. Bono ekero bamenyete aa noo noo baikaransete bakaba buna batwara ritongo riabo ria obogambi. Aa noo baro barosereti totebe amachiko, ase togoteba amachiko lakini omogusii ere iga agoteba ng'a ekwende ere iga agoteba ng'a iga abwate ekwende amachiko aya. Noayarosereti, naende naramokinia mpaka akaba buna are. Buna toikaransete iga, igo tomanyire ng'a nabagusii tore, ase eng'encho y'amachiko aa aria akorete ki? Aikaransete akayarosia. Kayaroseti bono igo tore buya. Igo bono amarieta aya aito nabo togwenerete koyarenda, abe naro ekiorokererio giaito kia egesaku ki'omogusii. Mbuya mono omogaka, buna twesemirie amange na gokwana amange. Omonche omorigereria nkogotebia mbuya mono ase ogosanga amo naintwe goetera Ndizi TV, ekero twakwanire amange, twesemirie amange na kwemanyia igoro y'amarieta. Goika omokubi ogocha ntobe togokomanyia ekegusii ase omoroberi oyo iga, botambe iga nao togwesemia, gwatosemia, twesomia, twamanya amange ekero tokorigereria omogusii chimbwa amo ne chinsoni chiaye. Na amange torabe tokorigereria na abagaka ao ao korwa chinsemo ao ao, omogaka ore iga are nka, omong'ina ore orare nka, abang'ina mbantebi nonyancha ntoganeti komanya amariogo y'ekegusii, emete y'ekegusii. Bwango iga ninkoretera omong'ina oyomo ogochia gotomanya igoro y'amariogo. Naki omwana mwaigwa amaino, amanto aye, gose ni ebinto ebinge, nimanyete abasubati tomanyete amang'ana ayio. Omong'ina omo nache agosomia akomanya naki, ekero omwana mwarora gose na omonwa orabire, mwateba gose naki, nini nini nini, ayio torigereria onsi, onsi ase chingekero chi'omogusii. Goika omokubio ogocha, erieta riane nkorokwa Vincent Onyancha, sanga naintwe, genderera gotengera emeroberi ao ime ya Ndizi TV, nabo onye kobwate koboria, kobwate enkwana, kobwate eng'ana ende yonsi, nabo ogototomera emesms yao, goetera ase enamba eyio egoeta ase escreen yao. Goika engaki ende, bye bye. Ah, eh, teng'aki ritoke moigwe. Ah, eh. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono.